As a de tɔk to una naw, APC ɛn Nzema dɔn blɔk di convoy of Julius Maada Bio. Dɛn se insɛf nɔ go pas ya. Naw, i gɛt de pan bi prɔblɛm na 38 checkpoint. Wi de aks fɔ rescue. As dɛn dɔn blɔk wi yon noble prɛsidɛnt, wi nɛks prɛsidɛnt, we na Dr. Samura Kamara. Naw, di APC ɛn Nzema dɔn blɔk Dr. Julius Maada Bio in convoy fɔ kɔmɔt Port Loko fɔ kam pas. Naw dɛn dɔn blɔk de, dɛn se no rod. If dɛn nɔ gi wi rod, wi nɔ de gi dɛn rod. As una de si nɔmɔ naw. Di yut of 38 ɛn ɔda pipul dɛn se no, no we nɔ de, wi fɔ gɛt rod. As una de si, dis na di checkpoint. Naw Prɛsidɛnt Bio bak fɔ kɔmɔt bay dis Port Loko exit. Di APC ɛn dɛnsɛf, dɛn dɔn se no rod, insɛf nɔ go pas. If dɛn nɔ gi Dr. Samura Kamara rod, dɛnsɛf nɔ go gɛt rod. Do wi de aks di international community fɔ lɛ dɛn go put an ova dis, lɛ ya, dis go bi a stop. If nɔto in, di tin go go out of hands. As una de si di convoy of APCians dɛn, as una de si di convoy of APCians dɛn, wi nɔ gɛt rod. Naw, as a de tɔk to yu, dis na di highway fɔ go bak na Port Loko. Naw, wisɛf, di yut dɛnsɛf dɔn blɔk ya. Di yut dɛnsɛf dɔn blɔk ya, dɛn se no rod. As una de si, as una de si, di yut nɔ gi wi rod, Prɛsidɛnt Bio nɔ go pas. Dis na so i apin na 38. As wi ɔl de, wi flag bearer rod, dɛnsɛf nɔ go gɛt rod bikɔs na ilɛkshɔn tɛm dɔn kam. As una de si, dis na di highway dis we dɛn blɔk fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio nɔ go pas. As una de si, dɛn dɔn blɔk wi na Mile 38, ɛn so wi nɔ fɔ krɔs. Wi bɔku, as una de si, as dɛn wɛl am, una de si dɛn de 38, dɛn dɔn blɔk wi. Wi de biɛn while Samura bak de bifo. Dɛn se di pat fɔ pas wit 10 motoka. In bak se i nɔ go ebul go wit 10 motoka, ɔlman fɔ go. So in bak dɔn brek. I se i nɔ de go no say. Fɔ lɛ dɛn gi di ɔdas fɔ lɛ dɛn lɛf wi. Wi stil stɔk 38, wi de wet fɔ SL Media One, Tagman Press. Wi de na 38 naw as di OSD dɛn, dɛn dɔn blɔk Dr. Samura Kamara in convoy. Dɛn ivin de ol gɔn dɛn. Dɛn se if di convoy muv, dɛn de shut. As wi si naw, di OSD dɛn ol gɔn, dɛn wan shut. Di OSD dɛn wan shut. Di kil we dɛn dɔn yuz fɔ kil Sierra Leoneans dɛn, na da kilin de stil dɛn wan kɔntinyu. Dɛn yuz fɔ kil Sierra Leoneans dɛn, we dɛn kil Evangelist Samson, na da sem kilin dɛn wan kɔntinyu. Maada Bio in administreshɔn, na di atrocities ɛn prɔblɛm dis we dɛn de gi to Sierra Leoneans dɛn. Ɛnitɛm we di APC kɔmɔt, dɛn de kɔk gɔn fɔ kil, ɛn dɛn wan kil mɔ pipul. Wi si we dɛn dɔn ol pistol dɛn, dɛn ol AK-47, ɔda wɛpɔn dɛn fɔ faya. Dis na Maada Bio in administreshɔn. Wetin ɛn wetin dɛn de du to Sierra Leoneans dɛn, ɛn mɔ so di men opposition pati. Dɛn dɔn blɔk di convoy. Dɛn dɔn blɔk di convoy, dɛn ol gɔn dɛn, dɛn se dɛn de shut. Dis na Tagman Press, SL Media One, the enduring legacy of the great Evangelist Samson, rayt insay di Mile 38 checkpoint. Una si di convoy, una si di convoy te go, dɛn dɔn blɔk am. Te go, dɛn dɔn blɔk Dr. Samura Kamara. Dis na di wa we Maada Bio want na Salone. Dɛn dɔn blɔk di national executive of the APC. Dɛn dɔn blɔk di leader of the party, Dr. Samura Kamara. Fambul dɛm, as yu de si naw, yu si aw dɛn de faya Samura Kamara in motoka. Una dɔn si? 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 Una de si? Una de si? Dr. Samura Kamara de insay di motoka. Una de si? Una de si? Una de si? Si am, dɛn dɔn bigin faya tear gas naw. Wi pak peacefully, wi nɔ go no say. Wi nɔ go no say o, wi nɔ se natin. Dɛn min am, dɛn no se Samura de de. Rayt usay Samura de, na de dɛn de sɛn di tear gas. Yu si am? Na so. Layv na 38. As una de si di polis dɛn so. Naw dɛn de shut wi wit tear gas wit gɔn dɛn. Mohamadou Maliki, naw na in dɛn de pan bit so. As una de si naw, na 38, na de wi de so naw. Dɛn dɔn kam atak wi, dɛn dɔn kam blɔk wi naw. Dɛn de opin faya pan wi. Dɛn de du tear gas pan wi, faya wi naw. As una de si so naw. Lɛ una de si nɔmɔ naw. Wetin dɛn de du? Una dɔn si dɛn? Una de si dɛn naw, naw. As insay motoka dɛn, na de wi de so naw.